Парти Иугонд Уӕрӕсе регионалон хайад бацархайдта адӕмы иудзинады бонмӕ арӕзт акци. Активисттӕ сӕмбырд кодтой хойрӕгты чыргъӕдтӕ, хӕлардзинады фыстӕджытӕ. Арвыстой сӕ Мурманскы областӕй сӕрмагонд операцийы цы бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух адӕм архайы, уыдонӕн. Ӕрвитӕггӕгты хсӕн бынӕттон кондады хойрӕгтӕ цӕхдон, давӕттӕ, адджинӕгтӕ, хӕххон кӕрдӕджытӕй цай. Хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзай. Гуманитарон ӕххуыс Мурманскы областмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ног къуырийы райдиан. В специальной военной операции принимают участие бойцы, солдаты со всех регионов Российской Федерации. И в это сложное время, непростое время мы бы хотели поддержать семьи военнослужащих, которые были мобилизованы и сейчас находятся либо в учебных центрах, либо на передовой. Всей партии было принято решение, чтобы регионы поддержали семьи друг друга. Вот мы, например, готовим сейчас подарки с продукция, которая специфическая для нас, и направляем их в Мурманскую область, где наши коллеги, единороссы, посетят семьи мобилизованных и передадут им эти подарки со словами поддержки.